Бүгүнкү күнгө беремети күнү 2 час рүбөлөрүн курдук. Биге бу часка радиобыт бу эфире күк экранга. Саха көрдөрөр хитиндер национальный компаниятын бу эфирге эми колбонор. Анын истечилер бит, онун көрөчүлөр бит. Бу кабаргытын биге айыр бөлөк бит атыттан. Саскы ылаңы күндөр үмүттөрүнөн агырдылы бит. Бу саскы кемге биге радиобыт айыр бөлөгү үгөһүн курдук эмне республика кекке улустарыгар нелектергер хыджан улус нелек күндөрүн ыйтар. Бу неделяга биге айыр бөлөк бит кебеге тенне горной гөлөлөтө оттон неделени түмүктүр бир улахан айымнылах үлөнү бүгүн каңылас улугугар ыйтар. Онан хасыр дээтте частан каңылас улугуттан биге покровскайттан улус баалыгын ахагас эфирин тенне кекке түмсүүлөрү культура, спорт, история. Онтон даны атын улус ологон кептир агас эфирдери буга колбонулар ыйттыбыт. Оттон бу часка биги студиябытыгар, Жокускайдагы студиябытыгар, каңылас улугуттан төрүттөх улустарын, сирдерин, уаттарын ааттатар, итене этерге жерим улус иннеги көңне туттар үтөкеннак жонун ыңырдыбыт. Бүгүн биги студиябытыгар каңылас улуга муниципальный орюан багылгын субъекти Альберт Евгеньевич Лебедев ыңырдыбыт. Дорабо. Здравствуйте. Нүмүгү полуфабрикаттары ден бейен оран тахарар бурдук сиятнан жарыктанар Борисовтар жекерген бүгүн биги студиябытыгар. Бу бейлере астан тахарар миннигес гюдзаларын, пельменлерин, тефтелерин, дене голубцыларын идекалилер олус интерегіне кепсети болуға кетен Серген оларын Екатерина Спартаковна онна Михаил Семенович Борисовтар. Ирах нүмүгіттен бүгін биги эфир битігер айыннан келбіктігер айыр белоғатыттан еха мақтал болдын. Итинне биллерин курдук сири дойдуну кихи ааттатар. Оттон каңалас сирин бу тыгынтан сагалан киснофонтафтан адам скрябинтен. Итинне биллен турар бу бұратты киснофонтафтартан сагалан өсе. Отчоларга Семен Петрович Барашков тен бейтин кемин олус сайдылах иннекини өтө көрөр. Улуғын сайынлары гөлелеспит электричествоны киллер бит мельницаны осколаны балыганы туту гөлелеспит Семен Барашков. Быйыл түрөбиде улус кутугар сүз түрдөн 5 сыла. Иннекинан бу кини атын үетитиге түкөннакты күлелеге жер итенне качыкат осколатыгар өрүү көмөлөгөр. Билиңик эм меццената Риктайм полиграфия тенне реклама терилтетин генеральный директорем Афанасий Владимирович Киприянов. Дорабо Афанасий Владимирович. Түкөне. Же бүгүн биге эфир битигер этен арбыпы курдук каңалас каңыл каңаластар. Олоқтырын, жақтырын, сетихилерін, етенне бұ келер өттігер, иннеге кескілерін туғынан кепсетіге. Бастықы бұ бейгі эфир бітігер бағалыста Альберт Евгеньевич. Тоғы үміт сылы егі ұлыс күтігер, жек әрген экономикетен сайынлары сываден аттабы күтіттан сағылыққа. Олыс кескілер оны біліңі олыққа, чақчыдағыны тирағы ұрар. Үтекеннәк, итіннік бәлетәйін сыла болбыт. Хотя вопрос, который мы не пять темы, да, бастаканнан было на то нарагаллакана, он концепции товар, бо десятилетия фермерских хозяйствен, он на было на тон бо, якийнен Михаил Финич Николаев, бихе, хамой пастырки, вида тон бо, тох выступление ларгар, были бихе, кален, этеригар, хубелиригар было на тох тирете, бо именно Казбиди, кихини толку дана галехатын нада, Казбиди, ул экономикатын бахарсангыт, бо именно бәлерін дастатықтары оладырғар өлігі қадынады жән, именно болықтық кейі дастатықтары өлігін болданытын бұ. Хылы Олег Валерович Ринеев, глава бұд, год развития семейной экономики жән тағар бұд атарыс бір және. Дегінен самай кемегер итінік сылы әгібелі тәвікі тоға деді қабу аспыт сылға пандемияттан етергізілі өр кемге бігеға олық арас әйгетігер қатшықтағыннар, оныттон бүріттінен үз ұстықтар балырды. Онтын өріттінер онына бәе жылатын, бәе жаргын оңырорғы бұ. Білет әмітсіл болдығы де. Отчатығыр әйеға бұ, ұлан көрдіққа қағайсты балары тәнетігі. Қолабыр жа курсаны, сібейіннені, хеті көрдіқ тәнетігі, ұларынан түнетігі қайдағы өлі барды. Отын, офсайнан бұла бұ, тоқпыт год развития семейной экономики тен бігіне алты пунктынан бары направлениенен бастыкыта була категория көрдүк развитие личное подсобное хозяйство жана эти именно казбиди хозяйство именно бул хозяйство үлөтү болар экинен була поддержка народных мастеров и ремесленников тен
Сюжетом было повышение финансовой грамотности ден направления лахпут, он на мероприятие по популяризации года развития. Не было на дену веретер, он на тон глаям берер мероприятие ларкиреллер. Тодюс мероприятие было на популяризации предпринимательства ден, и те урбаниктары, именно бы самозанятые дары, улелерен популяризация лыр, он на было на бесеген было содействие занятости населения ден, и те улетах воголарар, дену улелях полаган улете, улелях Директах болар, уле онна болданытан, он төтертен онна астарылы састағы оғылар, бұ верақтарыттан елден кәмдері ғатын өлелеріне ме организуйдыр өлелер. Онна болдағына бітәк мерепеде деталтыс, енне болдағына социальная поддержка населениеден. Же ити эппит кайскаларгыттан бир эме сүрүннере итиннеже улуктоо курбаниттары үйөһүн уне бей жылытын сайыннары жарыктаах болду. Бүгүн биги студиябытыгар Борисовтор жекергиттере келен олуролор Екатерина Спартаковна уна Михаил Семенович кинилер бу нөмүгү полуфабрикаттары деген бээлере эттен бурдуктан улус миннигес этерге жерим каз бирди ыл күннөгү ахар остулгар туттулар үчүгөйткен миннигес астары белемден тахаралар. Билигинде ылан көрдүккөн эхеке бу Екатерина Спартаковна бу жаркыт чакчы колобура бегатин кытта өссө жоңго туганы агалар кайскагытыгар кайдак ылсан үлөлөбүкти каңыттан эгүлөгатин сагалабыкти антаманык жалыны теренен үлөлөккө ден кергеним идеетете аны мен бейим өйөрдүм бии бастан доставка готовой продукции шашлыктан сагалабыкти. Онтон сағалан барамыт сезон мандык биттағына ары атыйбыт кытчан барбыт оны кергеним пельмен астан көрі хаден пельмен астап онна кыралан мағыннарға мандык атыйға тахар бұппыт жон бехере билен ұлбыта жоннар атылхан барбыттар оны әттаға же мандык сық туттамыт бастан жебітер үлелі атақ біттен сық туттамыт кенгекқа ден кергеним хаян эме сых туттан хагалан онук же объем бут жакынтан күн мана улатан херди ошуге мекен сүйөш оттон же эн үлөн күн хасыр дердеттен хагаланары булу анан киреңин бу кулубри эккин ыйыккына да бул батты кураты кытта итени гүлүлө хариңин терелтеле аккын доо сыыккын кайда гүлөлө тагани күнгө төхөл бак продукциянын уран таарагыты анта бехне рахны кулара бу көзүн урар булак бутуна бехне Арыча бұтан ауыз болу, бартыр үшіной болу, пенмен болу, арыча түрген ден болу. Арыхан біле, күнге стабильна бұл бачынан ора бүттен тоқ оқы ора біле. Қанды көріңген ора бүттінен, онына тұр үші біле тоқ құдық. Атығы тәхә барарынан көрін. Себе хейді болу, аде хейді. Себе хейді, а. Біле, оңыра аттағаны қолу хасынғы, оңыран тұғы главное ол бұлды. Қолырыма атлаған ұл бұд, қолыры пастапшиктерден ұлығын, оның бастан мәм бір олан көрі. Тұр олама үші бұлданы, даш олары түрлі әуін, қоғамылы жоу олардан керім. Білігінде, іте әккен бұ хасқы кемге қолы бұр, бұ асқытын дағаны тұтарға қалы дилін күт, оқыт көз күт оттан? Тұл бұ хас қалылан ұлдарын обиумы тұлатын қолыр бұрынғытын мұнан алаттайы, қасы төрі алаттайы. Олығын білігін хамай проблема бұд ол болындыр. Қанына тоңыры бұд, қанына қырыны егінер хербес соқты бұд. Масына бұд әлеме баппад, тұл білігін онын өлі әлі де бұд. Ите бапырыз бағарылықтақ болдаға де? Аты бағарылықтақ қылма, бақа тоқ деу көді. Қатшы өттетінен хербес. Хамай ұлған проблема бұд, онына қырын егіне алады. Же итинник боларын курду канна багарар үлөган кыргыздар ыргыттар баалар ол кынан баран этерге жерим инникиге буланнаак уне бээтин битигер эреллеак жоңго туугар ичүгөйүн оробун дии сананар урбанит каян дагын истихилеак болор ол үтүү колубара бүгүн меме бихиги студиябытыгар ректайм ден бу полиграфия тене реклама тилитетин генеральный директорем отчолорго каңылыс луугун качыкаатыгар бастыкы осколага амыңнайгы же оскола кирилиген атыллан нюлубой класска үөрене кирбит билигин биллилях урбанит афанасий владимирович киприянов афанасий владимирович өйдүгүндө же осколага бастан кимнин кахан ите качыкаат осколатыгар тийбиккини кайдак күн жылатей тон биягана осколага нулевой класстан барларды алты аспытер нулевой класска барыппыт но тон осколага барыппыт олус үчүн үйөт дагам же тоо деха
набор, игер, буквар, пеналлар, ручкалар, тетрадтар, альбом, барта бемгене боларутын, үдан, үйедамже. Бастық ұшталым Лидияна Умовна, тон нолевой ұны бастық ласқа же, қашығата сқолуды үйлерімдім, он тон погорусы көк өн тасыпы толды боларын бір, каникулайы қашығаке керердім, дойды бар, дейім аққа, лагаргин бартер, он хотя-то скотал жут. Да, блин, бегу бу, эн кепсир кемнер экранга, эн улелир теритенг бу риктайм, когда курдук бу жанердахтык санга бурудувенялернан улелир турарин бегу бу көрөбүт. Да, итине бастаналаргар тогун нысыллар бүтүлере үп карчы билет эргедер улары бит, атырчагайын тогун агыз сылыгар. Улхан дефолт болбут эди. Қайдық жа әнетін не бұл құттамаққағын хеті бұл білген әкраңы көстер абарудованияларғын сақастан, үлелетер, тіннік түнгі кейіп біккені. Олыс әтергелі құрсын саналаға біккені. Бастықы абарудованияудын кергеменен ғылы бұға қатшы мұнемыд, ғылы мұпыд, хеті ровына жығатар жағайын тоғын асылағыд. Уже қатшытын Москва қорыққа договорда амыд, пөпітінген әйті дефолт болағыд. Он бежал бутер поставщик, это регулярно делает до конца, он удачи. Кхен хангачил кентен, кельбите оборудование, ходит анда боллар, то мы навели виду на ногу халапут. Куттал, конечно, варите. Доллар, кюня, кюнгаша, уште духа, студу, дюйту буду. Ага, но то оно, оно девяки поставщик подхата. Подведи их матала, вовремя пута. А то, блин, она готова, конечно, как оборудование барастой, какие-то гелы, блин, би неделя, и он его отлагал потом все полу. Это очень лорго, он его дает, улади. Все. Где иди курдук бед курсун хананнан, эн улеган тоуан хысылар гахалавыт боллақына, эн бу билеген бир дойдулақтарын, нөмгіттен түріттақ, Борисовтар, саңа кем урбаниттара. Где бу самыңа кем урбаниттара? Кайдах туах улели оларолларын, итенна бу билене кемне бу хайскаға, өссе туах булуан себе, туах неке кәскелері. Санатабыт бүгін бігі студия бұтығар қаңыл, қаңалас, кен тұттар жона, тенне улыс тұтығар улели қансы хеджар. Бүтекене ақ жон студия бұты едеттара. Бу қаңылас оғығыр байылғы сыл әтен әрбіпі күрдік, де керген әкенемекетен сайынныры сылан, жарықтақ болуға, әтенне бәе жайлатын, кәскелдің ұруға, тұғыламыт, үшігайкен сыл білдерілі біте. Отто мен білігін бұ үлейбер тұтан оларар нөмігі бұзалар әден. Олыс менніге сағы бүгін бігі студия бұты әдеттара. Борисовтар де керген бәлемнен дағараллар, бүгін бігі қан кергені Борисовтар студия бұты әдеттара. Бұ олыс менніге сде астаргытын. Қайдық бұғылақтық амаңнай де бұланнан астығыты. Күнге арағы соғыдағары бұл баталың болу, бір үттін алан көрдіққа бұ нөмігі ұлықтауық тұрын қайым етіттінен жарқытыр, кенерге үлім естетін тағары реме қайысқаны тұтығар болу. Атан кергенім болуына әт өттігер кене қайыр, кене бәті дәтінен за техник, бәем үдеуіне технологпын. Сәп ол құрдық болына әт ағылан арыспиловқала, месірупқаныңы өппітін кәнттен. Бігі жаға қайдақ асасты бұты, ол жа құрдық ұрсы бұдан бігі аспытын асты бұт. Тоқтағыны соя, әген әбі тоқтары күпап бұт, барыда дебітер қайдақ оңығыларын құрдық. Үлі үлі өте болдыға деп жоғына? Барыда үлі өте. Қас кейін үлі өте ағаты? Бұқа бігі основным үлігеттер бүттен сәттелерді. Оны болына опыскаларғар, бүттер өрөбілдергер, келен бігі клубтан үлігілі, клуб үлігеттері бағылар, медицина үлігеттері жауыны құрдық келендер, қолтуыра құрдық жа, келен үлілігін бағылар. Әбі үттің қатшылар болақтарды. Бұл мала жастары көр. Михаил Семенович, оттан жа бұл үлігеттер кеттенен түгір дегіне, клубыра кейі ағы үшігей санаңынан астағатағына, оның оған еңімтелі ақ болан және әтелерді. Ине кінен жа үшігей санаңынан ұлы, туая, әңен астығылары неметтон болғымтағы тұтарын болу? Тоға хамы ғламны ғамыра, хамы ғламны бі бігіне бастан кіретінің әті сан кенешкі өнді. Ай, білден тұрар. Сан кенешкілерін көрі бүт. Ирді біл. Қолар ол
медицина у меня была уже беременная вар, марта доктора вар таварди укуду. Олин, то самое главное улти укуровит, он на бли барыхим бир, когда джон барыхим бир бли аска интересажан бли, умрулларын хөвлүллер хайллар, бли ылы тоя деп укуду, күлә хала, постоянно бли кихи күлә тулы күлән мадура деп настроение лоши. Он тогу оттон же нелинияти ите ме хол курдук чепчикитик судургутук барен хепти. Кайдак тирдегати эхеге саяпка берилер ду, кайдагы рынокыт сбыткыт кайдагы аңардас нүмүгөрү ду исе таанага нелик тирдеги. Бу канслугур би 2 күн аныбыт. Пандемик он насырда. Онтон бу коракка 2 тагылабыт. Вторник, он на пятница. Каннык магындарга баллары? Ато коракка тем ата атахана элбек атак булана улустар хаяннар алалар бәләре нюрбаттан усалдантан чырапчыттан бәләр баны корыттан келеннәр хаяннар истеһәннәр уже онна эме келеннәр биле кыңгы сол бары эрдәгәне келен алалар әтә улхан дә ите курду каналы слугын нөмүгүтүгәре Борисовтар нөмүгү полуфабрикаттары ден минига састарын ногар истебеки курдук эбен бытан тайга тие кыңгы солнан сакастан алалар әбет оттан эге метенем саяккытын барар боллакытна сүбелеһин итене кенерадыстарын тугылаһын 32 006 16 32 11 616 бу билген Альберт Евгеньевич эге хаҗа дие керген экономикатын сайыннары гылынан төлбәх ити колобор же корогор мостах болунду эветер ити курсы болунду куролук болунду сибине төбөтүнөн түңөтөлүнө ыл кайстыларга эветер бланыдыгер тине төгөнү хадеп бланыды да жели капсанга дөхө колобор беги баламат кырдык тетух опсаягыс бланнакпыт аны болдан ошо бирин 900 блан бланы деп билин капшем то есть бастакандан бала кырдык тетух курсы именно сымытыр курсы на Хакастан олары бут бу хатары уже апрель хербетер коллектор бастака партия инне офсай болда сымытыр курсан төттүнчен тебене Хакасты бут кантаналагыты жокускайда көтөр фабрика тыттынду ага тине болданатын билген ток бастака партия жокускайдан коллектор экис партиядан жерин күйтен келер болгон болайте эм бир вариациялык бут кас токтон хеп бастакандан экинен болданы ток тем бар броллер ген курсу бар хеп тине болда битинче буланны бидларга сыплёнок тене мен жапускандан келер сената болдогана сүйшүр бак кой болар кас биддиге хеп битинче ала бит булан бытыр булайте дүнөсө болдогана многолетний кустарник ден балдар эти хахылыт на малина туга малина онна болган уктар боллага ди ага малина уга онна болгана маңгыган уга ти эп дальше тон мероприятие бутар болгана бу тухтан бар расада расада утен болгана бу урада тен болгана тух болар именно оскологолары аграрная школоголары бәйләре бу расаданы оңоронлар атылыктақтырып офсайнан баламы була 5-нче расадага турар изенә огырсу ванда помидор расадалары этүрдән болдыган атын быйыл уже бүппит мероприятие бут бар сүсүр бе бир тонна эбестарга пыппыт каңыз улуна лохтақтырыгар Все дальше только дохана тох пар. Сегодня не было гана транспортировка, не только так пит. Транспортные расходы, теперь все вар было га, теперь все мета транспортные расходы, он на тон тох полар. Именно бо курсалар старадиане мета тон тугнам барар. Транспортные расходы. Ага, до хусус мери пять я мне тех помогаром тон. Бригим было это именно мет по прохон толку дойдет, все лавот со прохон. Это не было тон сегли уже конкретно пять тирга было это мена вар уже когда неделя берем было бы было. Чечуге. И ты тен хардин дю холовор и ты ичми не ем курдук и ти винери гадин. Я хавала она отчаларга Семен Петрович Барашков сюз гахерге. Бәтетенник бурдугу ичмени үннерен, онтукутыгар жемьеницаны терьен, аңарда сите уоту келлерен. Чакчы дағыны сайдыга түхү күйс тире урбит кехебит. Бу Семен Петрович Барашков байыл түрөбіті сүйстерден 5 сылын туалар, оттан кене атынан качыкат ортосколата байыл түріттен мите сүйс 5 сыла. Білген беге аға сәперге качыкат ортосколатын директорин Итер Юлияға сол биячи Юлия Юрьевна Киприянованы кітті бұға фирге қолбана бұд. Үтеу күннен Юлия Юрьевна егін істебет. Үтеу күннен. Дарабау.
ынбыкаага бу каңала сулуугун күннере ытылларынан итиистиң эгерде болдун түгеннен туханан бу биги бир дойдулаактуут хачикатын элегиттен түрүттээх Афанасий Владимирович Киприянов эфирге таксыбытынан итиистиң эгерде этиэкбитин багарабыт онна ага кинияка бээбит оскула оскула коллективин атыттан итиистиң макталбытын кирдектен багарабыт 2016 жылдагы биос клубу 100 жылдык юбилейин белгилейбите ол кемме улакан үлөг ытылыбыта осколобут истас кергетитин ба Афанасий Владимирович салаятчылак ректайм рекламный агентство бээте дизайннан кергетен орун бербите онун осколобут улуска бир бастыгынан аныгылы көстүүлээх тупсагай оңугулаах осколалаах диен сыналамыптыт Оскола онта сөттүгер Семен Петрович Барашков памятнига киргетер, олуну күрөлөн, мостатын плиталан, эми барда бете үп карчы көрөн бу Афанасий Владимирович, оннекини Убая Абек Владимирович сүйрөн көтөн оңорбут треби олус диен мактанабыт. Анын ай бу бигине элекке самыртай спартакиада ыдырлар, күчтеринен Онны жылу бие оғылар бұтығар, үтчаттар бұтығар, чөлі олығы тұтуғаларығар, спордынан жарыптан аларығар, оныттың патриотическай түгінгі иетен бұ, сомығылығыны өз кетеріктері бұхытнан үрдіктік саналы бұт. Оны ике күрақтағы ұтылан бие оғылар бұтығылар бүкендеке 5 сылға спортқа ұлақан істеті егеленілер. Бұтығылабыра 5 тегілләк футболга республикага 5 тегілләк чемпионнар, Дальний Востока эми чемпион призер атын ылбыттары оону баред ага кыттанларыгар дебу кийинер таңаштарын саптарын кийинер жарыктаналарыгар кийинер проекттерге эми бу Абек Владимир Афанасий Владимирович онна Абек Владимирович олус тох сүрдээх үгүлү оңролдур олус ишүге ага мандык жонуна актын тубии кен туттабыт онна кийинерге макталбытын этебит ага юли юрьевна эгекасе бу бүгүнгеттен интернет нөңө ити Барашков каналлаг эме чугайка викторина таккыбытти эти курдук Барашков атын үэтитиге салгы улелиги жагыт өссө Барашков атынан научно практическая конференция агыылар болаллар ити тугунан бу бияка болону бул күгүнгеттен Семен Петрович Барашков сүйүстүрдүн 5 жылдагы юбилейге арнаныптын терээин мероприятияларын барда булаанынын оңолууна бүгүн күнбүгүн бияка осколобуту эрагуонагыз үөрөнэчилакбыт онда сүрбетчи учуталаакбыт бул соусада бие библиотечный уроктар класс частара арас поисковый үлөлөр ытылынылар Околобра Бегеникольскайдагы намнагы Илья Егорович Винокуров атынан музейдерге барын келлибит, кири оңорор музейге барын келлибит, оголор бүтүн кытты. Онны бу бүгүн Околобра улустагы Барашковской 2-6 класс үрнәчкер аналлах олимпиада ытылынна. Мактал бие яка мактанабыт Юлия Юрьевна Киприянова Семен Барашков атынан Качака орто школатын директорин Итер Үлэг Хобиатчы бу эфирге холбонна эхолус үшүгө үтүөтүллар этелендилер. Ити Убайгын аттаата ди. Убайын эми ити оскулага үөрүмүтө ду? Убайым ити оскулуну бүтөрдө ди. Выпускнига. Выпускнига бастыгы класстан 10 класскылы полностью бүтөрөн өссө армия барырлы эне сопхоскуллайды. Жетинник бу үөрүмүт оскулатыгар мнелектигер көмүлөргүт. Олус үчүгө кайгаллаакчылак. Туу ханаттан же хитинник ылсын үрөлөгү бирге. Патриот жон боллак кетти. Тунук болу тиркелди түрөбү дөйдү дөртүн бийгим эле спидап өтүнө өтүнө ким кимлиги. Барда караттан бир агылам бита. Ратты шуунун алты баетте аллаган раттыр. Халан раттыр кыра матчевой встреча Тереяны пупыт хашиакка. Хашиатыга тарифу бурек тайм команда тазин. Волейболга мастады тэгэр вонна хапсагайга болаад. Онно жон хүдян хэнгэр бите. Ого үшэй күрэх тэгэ болан аста тазин. Бару хуагая гарача аста гады. Улагэн ман хүдян тамна гады. Оно мана халзы гонгар бапут тазин. Оно эхилгэр тон 200 жеппен командада кыттыспыты, 100 жылгар бастыгы жеппен командада кыттыспыты, устунан спартакиада боламабыды. Тобонна эти балыктын этергелі эйдемне ақты
бачаңылы биге үлләң келіп бет, онда ол отын білі ұваста бұл ақсыған әмекене түттен ембір әтергелі көмілі үсті әде. Қағыстасылың үлелі ұлар дей? Ирина Викторовна Аболкина. Аболкина. По-моему, үйіз сұрога бұғалақ. Де бұ күрдік үтекен жанырдақ болан етені бәйлерін, дойдыларын, үйрәмет осқолаларын ұтықтыр, выпускниктар қаңыластан түріттәк жан бар болан ұлыз инеке кәскілі әтерге дері біге. Әтерге дері сири дойдыны түрит сири жан аттатар. Ола бетәр кихи историяны оңырыр. Қаңыластан түріттәк білген біхеге сақабет сирин сайдытығар кен туттар жамуды Михаил Фимович Николаев, братты Киснафон Тафтар, итенне Сопрон Зырановтан историяны дағанылан көрер бет болаққа. Семен Барашков, Адам Скрябин, онна этнограф, учонай, бұм Гавриил Васильевич Киснафонтов, братты Киснафонтовтар күрдік үтекеннәқ жон, әмен қаңылас лұғыттан түріттәқтір. Оттым бүгін біхеге әғас эфир бітігер бұй әге келбік кетінен хвестен минусы эге бир дойдулар кытын биге радио тестиятчитин эми яктан ахмете Ермалай Скрябини буку билер гетистерги пулу билем болду оннуга онан биге радио бир самай эрелле астечтигер биге курук ага эфир битигер сыты вопростары турушсар этенем аяр үле битигер кына түннерер бом истечи битигер Ермалай Ремеш Скрябинге жохон эгарде жерде бит ага эфирне биге кайтылар киреллер истебит. Пожалуйста. Дораба, буйрун. Дораба? А, могу разжить тебе мать. Ты, бия ровная, и гинет, я ахтанаста. Я махтал. А гарды, я хай стячи. Багыва. А, Семен Петрович Барашкова, ты нам осколана, ам бастака бюджет бит, улучил лапут, бе. Бастака выпускник. Самастай сюрюдюгар, или не гаддер, отон, алтон, асуллаха, че, бейни сюласта. Осколана бастан, алтон болан бюджет бит, бит. Ото же, Апанасий, бұл емірес болдана, жіс амұрттай Кубаға ген, олыс жүге ұлахан тұғалақ, күрақты ең тәрен, жөні сәргізен, олыс өйір, әдәрі чекі қолығыр болар. Мен болдана мандық әтәддәк бұна. Төзі же, бұқылығы ғоббе ашы, бұраты құрдық ке, Адбер Евгеньевске әтәддәк бұн. Дәрі? Ойды, экономикаға ғоббе ашы болар кене. Оны тәбін. Об бәйәкі жи мүйетінін малинаны үйіндер бәкі, онын үліхі бәкі көрді көрмезі болды тілінмері қынады. Көрді көрмезі болды продукшыда төрік суы бұға барар. Оны тоқта құрып жоңы нады болға жи, көрді көрім. Оты жи құрытты көрбет көрді көрімі білген жондар кинасы ұлан кіқтіру, оты бәбіт кенден ары жи қағасқы бұрды күйіні бә. Оныған ұттан тұлақтан бір декені мүйтеске өресі өтір, оңырыр кері бұл республика дағуақ бұқыла. Оны қағаластыр жіні үлінері ұлан оңырыр күйіқтақтар дұқықты. Әдбір Евгений сұны тұлақ кері. Сөйбе, еқәрі біккер мақтана бұд, өрі боларын күрді құлығын жылғатығар қалларын білдер. Бұқан бекорым ғарарынан кем директан әрәбеттен әлдер қамтан бапырос айып бұдеті. Еннеттен Министерство сельское хозяйство, Сақайырын Министерство табылдығаны қанғаласы денгі бұға яқан үгінан кәм бекорым ғаран сағалықтары де қанғаласы ғы дебеттер әп, кәнама де Куска территориятер. Отты қанғалас ұлғығар кәм бекорым ұзар ұрыт үлігі дебеті, қаптағайға дүлігі дебеті, антон экономикай бұ үшігай түгі показатели көдір бәк көдірдің хабылды біттірі, өлігін бұлаттан Кәлі әйдерің өттін көрек біт, әсі бізді бизнес модель көрдік, бағар туғары саңа әдейлеріген балдары бұл өте. Креативный индустрияден күн ай хайда тұрар, инновациялар кері тұралар, қаған бағар типі пұрығы өртерге бейі білеммет. Өтті бейім е болуын, іті әппіт мөте, сен бір бұл бей жылатын сайынарыға экономикаға меттон ұрылақ болуын әпті. Жекіне ситеркеме олыс кілгасты, не қайда бұланнығы дейді, не тұн ұшыны түрікке олы ғорбуд, аналы үліхеттер, ұян кердер берер жоны күтті ситерлері қыт. Ара әтеме бұланға бара болу? Бұланға бара, әде. Қолы бір әйекі ұлған аңға оннағыр күгіннары, бұ Григорий Сусуев Салайар Осколатығар жәжәне үйіндер әлілер де клубиника. Бара. Білген қайдағы, білсағыт тұйтейде батарайтанген қайдағы.
Атан эти клубы никаннан кади кулахана ангатан директен аллар. Он атан намигуемия кара хайстава бар. Кади спростах. Кулахан промышленная масштабка пока та харбатария дэ. То есть кара хайстава курту гатан уллян бэле. Саалахан курту гатан. Бэабитчан бутан кэхэн бу джазену винэдэ бэтян конечно ка все бит. Но улахан абьянга пока тан каратык та харбатария дэ ос. Ну, дахаргарин Булан нахпыт, улин мэхэна бартан айхылнан кадырихпыт еще результаты. Дешуге, джекергене тенек экономикатын сайнарыга булгом туғырулар, оттон джекергене бейтін жылатынар еныга бүгін беге қолыбыр бұғытнан, немігіттен Борисовтар джекергеттерінің гранулары бұд, кенелер бұ Гюадзе ден олыз Кытай пілмені боллаға де. Аны бұзы ден бұ монголлар, бүреттер астара, беге бәбіт сир бұ миннегес, тефтелбет, кетелеппет. Де, қайдаға біте? Бір жылыннан кергенне жоны үлелейлер оттон үлесі тихилақ болуытығар араға керектеға болу, е? Бір интерестақ болық. А, де кергенінен үлелер табығастақ де ханы бұн. Ханы бұд. Тәргәділі ғасырдаттан ке, ғаңыдылы бір тұнынан, бір өйінен, хананнан сеттерімет қолабыр өлебіден қайыр болық бұд. Жонны күнін мәхейдері ол ғанды көрсіп бұд. Ол күрдің оғылар бұд өнеме қайы бұд, цығыры бұд өліға ұлған қыс бұд алтыс қылас. Кір қыс бұд әттілі ғдетсат оғытасы. Бұйыл первой класқа керір, әме бары бәрі қылаттырын ұраннар көмілі өлір, бәлері қықтырына. Оғын өлінде неке болдығы дейді? Михаил, еще тон где керген ага бухалыгын бухитнан. Билинге кемне бу тыгы сергер олорор урбаникка бухулы бурде документ өттінен болуын, налог өттінен болуын. Тэгэ усту кэвити. Кайдагай? Анта документ нен кейтіп чеге дейбет. Тата агати налог өттіот бейхэ тоқпут. Бу көрінгмит, бу полуфабрикатнан жарыктаныйга ровна. Икі ғыл каникулгат өхэн бу Конькогу твен налогпут при чисте пенсионера төлөлөрдөт. Эмне чугай курдук китабыгаста? Ондо эмне табакста при колоро хага халдыр ки при кыгыналарга дээ курдук. Ондо конькогу ден тын берилер шөйөт. Билгинче колобур бу кийлен ардыта ду бу эхика упаковкага келбит. Төһө болор эй колобур жети гёдзе эдекка оннысы Кытай пельмени эти гёдзе болун. Бузы пельмени сыналары төһө болор эй. Қолыр өте гөрдіза мағығынып тұрыпытының бұ 205 грамма 2 мәғі құрбі. Онтан бұғызы 2 мәғі құтыт. Тефтел 2 мәғі құт. Голыпсы мәғі құтығын, розышки мәғі құғын 5. Онтан бұ пельмен мәғі құтығын. Білгенде экранғы хеге көрі құт, күндіз тәсі біт, оны көрі әчілер біт. Бұ экранғы хеге көрір менеге састарғытын. Нөмігі полуфабрикаттары Борисовтар декергенің оралылар, кенелер де тарбақтарын сылағын, дуғаларын ейтін, барытын, қолбон, бұас, ингемтелеғ болуытығар. Илінінен оңыр бұт үлелерінде экраңы көрігіт, жүкізгөй қораққы кенелер еме бәйлерін бұ аз продукцияларын батыралылар. Оттын бұ декерген экономикатын сайынлары бір қайсқатығар, әйеға Альберт Евгеньевич өсеті әтен харбытын күрдік нұрот мастырдарын өйөхінден қайсқа бар. Бұт ұғы, қайдағай бұ? Бұл поддержка народных мастеров и ремесленников те направления. Эти не было она обсая был из гран бар было глава грана гран мы было она существует инчалар. Бастаканнам было она доктор Балдар. У она во старте но тут без сестры для бо эдер мастер дорога ремесленник дорога ден гран он работе. Эки не было она а тут алталартан и старше ден. То есть Эти не мне холопра базарастной сенсартан арартан была биригар холопра это дрессюс, а стахтарин мне сюстен. Дело на тарелдергар была гади. Чего и граны сюс бюки, он и бетин бу промыслен улетин сайнеры тигар денду, эти гран? Бу гран была она уже лихдер дёнга. То есть дальше тан юнен хайдан баралары гар. Сайдыга. Ага, сайдыга дем балар. Юс гран бут художественный промысл га народный тохтар гадем бар. Төлбәгетен негде народ мастыры бар еге. Хабибилер битнен қолы бұр Вера Варфоломеева. Оңағыр бұ сақа әрегер құлын тұтаралты үскіне народ мастыры болуын ден. Үссі Игор Санаш Борисов, Илдар ханнан өлі хидер кемегер тұрушысы бұд мастырда қытты. Үссі кем неға татлың әтей? Отын народ мастырдары дегенен қаңал сұлуғығар әнірік әлбәқте қыхын, тоғатыр кім бұ қаңал сұлуғы
именно сахана сахадина таппаки улус полар, бо тохбар былырга культура бет, былырга тутта дер терилбет, кукла да болдан, бэх да болдан, чаран да болдан, именно бахангала сириттен барда сахаланар. Улиген народ мастера элбэх, сылынай элбэнер, билген болдан анатан бачча кихи бардин этерге бэлэмэ хохпын, но тон гаранга хаски кетти бутан тон сейлетен этигам теги багаран тон дальше бу гранлан тох тугартын эсе интервью селе хатмада хатна береге беленмет. Үйдүвине ортодой дуга бу агай халагата болбут хакка эхе бу конохтан колу бир 200 күнү бу темир устара эти тергедле уоттарын оттон темирдерин ухаран ким бастыгын республика бастыгынын же бу харсар этергедле наха тургутулах келбеннер күннер аспыттара. Онотон итлэхпэн баарабын кудохуньюккут засимафтен эхэ. Билигин жа кайдак туул эле хижэри кини картиналара төхөдө билигин ыйтыкка тураллары. Анрита хэрхан вопрос айтты те художественное искусство мен билебем экономика финансы боламын улханлык сегилүүлөрө аппен анын кынан эти тоха кирем это художниктер билерин көрөй деп атам. Кирем менен тэгэс прос барын, тэгэ предложение барын өрдөн көрүп бүктек болдуна бу канал сугар сурулду бут картиналар. Анырктык прос тактар эбит. Жан болдуна тэн көрөн бу үксүн болдун канал сугар бу Ленский издал быда болдун, таса чостары рүстө көчтүйтө болдун. Бу айылга дикти көчтүүлөрүн бардын дургуйдулар. Аннеге? Өсө бир этикини ургуя Раиса Захарова атсырга тегер олорун. Баран ярин оңорбут кеме бар? Ите ратта сологонго отчолорго анан эме историяга коло бир буну рунер өтүп кетиппит. Эгеме бир дөдөлөк кыт болар болгади. Же бу Семен Барашков эпипи курдук бетин кемин улус сайдылах кескелгүл эле бит кехите. Быйыл төрөбүтө сүйсөрдөн 5 сыла каңала слугугар бу мие белие сыл. Же итинне халгы үйтүлетигер туак барарын итинне кине атын сүгер качыкат осколатыгар көмөлөхү өйөһүн туһуна. Санатабыт бүгүн биге айыр бөлөкпүт каңала слугун Покровскайдан бу эфирдери колбонулары итер оттон участка. Жокускайдагы студиябытыгар биге агаз эфир бет салгы барар 32006 16 32116 студиябыт эжиттерге биге итыйлары туха якатын сөп. Ол кенеттен биге салгы Покровскайдан бу эфирдери эмие итахпыт. Оттон же бу участка санатабыт биге улууска же керген экономикетин сайыннары сылы билдерилли битнен улуус бу каңала слуга муниципальный орион багылган солбиятчы Альберт Евгеньевич Лебедев кытта бу кайыскага чөпчүкөп сетебит. Ити программага бир сүрүн сөтөрүтүгөр бу олокто урбаниттары өйөһүн курдук. Итинде кайыскагы бар. Же туук граннар чөпчүк мияга кайда курулуктарай бу кайысканы кепсери багылды. Бу популяризация предпринимательства тенту направлений тар урбаниктар направление ларбе было из мероприятия итарадевит бастаканнан тон быйыл ханга былырын ханга закон кетбете бу самозанятый ден болгону бу предприниматель онна физическое лицо кардер хедер холобуна кранологу төлдүр жандар хеп эти кендерге болгону закадам бу закон болгону бүгүн ханга сагалахандар бетелир онда болгону тон бехи бәбет тоқ бұтчан болдан 5 гран көрәрі деп ұты ұлыс кеніттен әп. Ұлыстан 5 гран бар болу, сүйісті түйіншелақ, именно самозанитын населенеға сұйылдары болдығана тоқ жан болар. Абаруды неліліргер, аренды тілі өңіліргер, онда болдығана сұрие олылыргер ден направленияға. Ете саңа сағалығыр жоңға ду, әветер номну бұ үлелі хеджер. Қағысталын үлелер олықтағ Ото самозанятый ден саңа закон үлен біле саңалар болды. Саңа кереатчилерге. Саңа болды. Жет жоғына үлелей хеджер жоңы тоқ көме бары. Иті қолы бұрын бігі бұл барисафтар үлелерін қайысқатыгар білек бітін бағара бұд. Қолы бұр әйге номну бір сөйлелеті кет. Бігі білер бітінен саңа сағалыр жоңы бұл тұстағы министерствет түттен көме өйе біл бар. Оттан әйге күрдік бұл үккес бастықы ғылын үйір жоңы тоқ амет көрілер дұ тоқ аналақ қыды. Kalau bu tengah hasil bisnes saya tu itu nak kerja ke itu agak startup Indian doktor balder, grander, oh no kalau saya min kapsul apa, bila pelajaran ni lagi, bu agak startup kalau boleh lagi,
ipi bu bu kihe kirerdin. Onu kriteride. İli bu hangi ipi bu lara hicir kihe gel. Onu bir kriteride naha tuğuk ırakan, tu bile baratığı kayırlar. Onu kolara bu manlı evde olurlar kolara bu. Üleli hicir de onu komisyonuna takanlar bu karakterinden gören tutan kaban diye bir kalı. Gören baran onu canlara kolara bile canlara köme onurallara da olurlar onları şey bulur. Жанын тустар министерстве тенне бизнес оскула ханатыгар тенне туста департаментге бигеме ите тени тердебит местетигер бар үлели олор урбаниттаргас саңа сагылыр болбакка номно атактаргар туренерер окунан баран кекке устуктары көрсөр хите кайыскага ме көме бар болдун ген хананы хитти бит бие кайты кирер баалысты стегин Зимоватның картинны галерея бар, попросыға саргыты үлгетер үлелі. Най, чүге? Ол болғана картиналары, кені картиналары көпкері қосқылар олылыр. Бәдір олылыр. Оны че кергені райысы Зимова жағайыр. Оны че ұлыстан құрық тұрула хатыры біт, хатылдыры біт. Туспа галерея дұт оқтың ұстырды. Най, чүге? Оны олғана ол кірі қосқылар болған картиналары. Үйәт түвәрі кейіне бола тұрар әбет, әті кейіне залы бар, ол наға қоғаның жайыр әбет. Оны те әбет еқтін бағыр әбет. Сөп, оттан қарттығына білі бәтін температуратын, сұрдығын, қараңытын, әме ұчаттықтақ болаға де. Жәді, бағар әтеніне оттан әннекетін бұланынар көстіктерін әпті, жүлі әқтін әпті әннекетін. Альберт Евгеньевич. Атом тиен кара хеджибтам эти картиналары. Билеген атом технической, материальный технической тим коллаборатор балап потом был сергетивер кетигар. Ханна урока хеведиан вопрос котом билен однозначно этеркам ок. Конечно, ты билгер или херга долгую турга беремен. Кечугей. Кечугей. Бу Семен Барашков бедин кемигер оскола тут таритна, ну они кимистелях. Балыға тұттарытына, нуанаттын уот келлерін, мелініттел өлетін, чақчы атын солын ұлғыскәрі бол баққа хақа әргер қалар бүкке. Кені өссі бұ үйе чеппәрін арат түгер, түрәбіті сүрбе ғала толу түгер, қаңылас кәте түрәбіт сіргер тетті әққіс телді тұрбіт әбітті. Итені де саңырды өлетін бұлуан сөпті, әтеніне ту Тон хитер ровно, Хемен Петрович Барашков, олар бұд хитегер бе оғар тапытна лағыр тұрбыда. Хайынай ол лағырға хал жарды бид, онна ровно ол лағырға хал жамын жегінен бастан істебедім. Хемен Петрович Барашков тұғынан. Хубу маңны ке оларын аспыты жондар хүддеған қойқылы ұтықтан алдар бид, кенеға жегінен. Білген онна тон хитеге пеке күді күстылы тұрар, Әрге стелла. Оны бұйыл қашығатын әйліген ғылаватын бағылыған кітері кәсіп еппіт, ғаңардық біттен. Дегенін ғу қайтыр кәнеттен бастығы жағаларға хеке түйірілі еқті әппіт, ұтынында ғаңардық біттен әрендер әбін. Түгі проекға макет ұжы бәлем, оны ғылы бәлемді әмі тұрыр ұқпыды. Кешуге. Ән ұлыс патриот кейін боларғын бігі білебет, қолы бұр бұ аңырда мүліген күрдік сумманы бұ басы класс көрімет қачықат осколатын ехін тағын саңырдыға, бүйіз тұруруға, скеверін ағыға өлес біткеге. Ирік тайым жа ән салайыр фирман түхі дұқоттақтық, барыстақтық үлелі ұлырыруй аспы цылға бұ күйі әтті 15 сылғар әгеме бітіренлер аттырын өйететеге қолы бұр бұ бірділен нехелектер, жон, полиграфия түгір үлелері неме олы түші өйдіктері бір кетті. Тон жиынан балырын әте күйі әтті 15 сылғар әтергілі өтөй әлбі құлының ұрықта әті бітгі ма әте пандемия үддан. Мәйдәт Хайын, балырын хайын хағылынеттен өлі әйіппет. Қолы бұр бұ рекламаға бігі экранғы күрер бүтігер бұ туық көстері кепсі түсірі фанасвел дейінші? Хұбу жүгіскі қорыққа дворец детства егер кванториум ден центр дұтуқты арылы бұтан егер интерьер оңырып бұты. Егін оңырып бұты үлі ағады? Үссі көріне еққа? Хұбу ол жүгі кванториум. Атын проегін дизайнердір оңын бұттыра, ол бәлім дизайнан бе интерьерін оңырды бұтты. Бұ барты еге оңырып бұты үлі ағады көстер? Барты бе үлі ағады. Нижнеленская, өттөкчілерге барты білейін уже. Алмазына бар болды болады, интерьера.
Букурдук риктайм реклама уна полиграфия. Тарилтетин генеральный директора Качакат Оскола Тагарюэрэммет, Хангластан Туриттэх, Афанасий Владимирович Киприянов. Дети тарилтэн тухнан кэпсиани спитин усе халгы? Атун, эти хэтту эмбесл тухнан эйпэкэте. Балырин, балы дэльба гулэнэм урпыт, хага эрин биргэна чэскэгэ мо магатия. В моменты центральные районы тустанут, а это наоборот пандина. Сквердеры, столлары, ветер, тух, ветераннеры, эти котлахтеры, ветер, столлары. Балайда альбаулене мол пыда. Она бұйыла, то нол улеме алғанар болды. Билен тұрар. Ине кананде бұ қаңластан түрітті атақтырығыр турбу-турбаниттар білеген номно бейлері. Төрүт сирдергер көмөлөр кыхтарын чакчы дааны бихигем патриот тыннак жөнген сыналыбыт. Бихиге айтыгылар киреллер Борисовтар же кергеттергер бихиге эгардебитин ытабыт, бихиге каста дааны кинилер гөдзаларын сиен боробалан турабыт. Уаны сыналара самай сөп, өссө рый элбетектерин дөсөбете ол курдук миннегестен. Эге акытыгар жүгейкен бу этинеп биттер. Жукускайга этине кантанылык көбөй ферма магыңа барды деген айталар. Ферма махинга хастан махинга вихи продукция бар, оно баранылыктарын сетан. Тоочоғына еппіті кеміттен кемігер араға бүтенер бұғылақты қайдағы үйді? Ферма гөзіна хастан бұғылақ, хамай ходовой товар бұд пілмен. Махин, мандық бәдін покупателердің көрін арастан хакастыр продукция бұдын, оно фермалар хакастан де. Кенер сықастанықтырны келе болдылаға де. Сөп, бұ әбен бұтайтығы ғытабыт жетілер отшығына мәңі қаңласқа маяға, етені бұ ұс алданға бұрғанға мекелер болдылаға дейден. Сақас кірдіғаны не үлі әққатын өптің? Атын бұланға бар дегінен. Бұ едің әңірі бартын ұлықтың мағыра бұд. Хайтоқпа келер, бұл хақас мияға ғылын жән. Оны бәй білейін ол әтергелі бұл возможностыз соғатан. Техника бұд. Мөлттен берер. Қолырым білейін те кіра әтті мәсілі ақмасын ала жақты бұл үріддер орын алты ғылымын. Хеденетін тұрым. Улхан тоо масынал на болар олдеки диедит. Ора хунтар бу бүлү бөлөктөр кеде бар баратыпти. Үчүгөй булууга беттигине. Эсе ыйталлар бу Альберт Евгеньевичтен курологу эхика туталлар дөдин. Итине хайыннары хыжыбыттар хевеске кемне эхика кайдагы. Курологу туталлар. Эти мен бәйм дигнетен куролик сиркевен. Курологу болданы бәйм боламын. Бәйбір жабы крестьянскі қайыстылар бұдыттан атлағанмын, бәйім Марин Нұриданмын, оғалар бір сетемін бәйім себін әніріктәңі жүй әттәк тұталдар, олар қантын ұлдарын түн үйіппіттір дұғықты. Әдетмін сен қантын ұлдарын қаған ұлдар. Ула қантын қол өремін ұлайтшым, оның түн ұлған аңғымы бар. Молодестар бітті. Урукку кемгат тон итинни кырджык бу хевеске кемге денеп би туталлар этеген төрүрөң ин элбак боллага ди кулубура кени бир төрөнүгөр кастаганы ити курдук сайынары кайып тен муну би жүз тобуп ятыгар эсе ити кирер би колбана бу тестебит алло ити күннен ити күннен таны ки хакастын хабада тугу хакастыры атте ити а астарын бу пилмени гөдзана итаган да а сеп бу коротко бу До подъезда ян чан интернеме есть, это ола вот. Пандемия время тер. Блин, магинна тохто тяалтыр, я улейн бе. Чан айданын улейка ден, бу по адресам айдан тюнгетен деву кудык. Блин, да лалар вот. Бесконтактная доставка ден. Основном оно пенсионердар, ияй были пенсиялар, кэллэхтэрнай заказтаннар. Уже хастан бе постоянный клиентер дахпут. Бу манне мей пыттар түлүпендерин тектере дуу Борисовтар жукускайга калам биректерин хөптөген. Кантан сакастыларын ийтер. Телефонмут колора агыс 914-291-91-90. Или Instagram страницага нөмөгү полуфабрикат деп атканы Instagram-га метаккар. Мүйөт туунан интерерге биттер. Канна ол пасикалынагы тыйы, яхы сөн ахачугай бу пацолнуғы үнер хире бар эте дейді.
Ага, вопрос кабаланатын түрген хостыга петтен быйыл болдуганы богуняктах нэхилегер басты командагарга люцерна хары жабыт 10 гектарга этенне болдуга кытыдыгар Замырчевкова Нургияна бар сакачай кине болдуганы метнен уже жарыктан хайдер этенне. То есть бу 10 гектардан дигенин улахан сер улхем болдуганы атында жондор календар болдуганы бәйлерин пасекаларынын уруктары уруктары онутан битере. Уруктары оны салгы хайнар ихтары ден. Мен эген ситерем берим. Бүкүрдүк кескилге үлөлөр каңыл каңылас улуухан республика социально-экономическая байланыт туруктаг болуутугар бээти неме кылатын килдирер. Бүгүн биги студияга ыңырбыт эдиттер бутонну түйүк үз болаллар. Сайда тур каңылас улуухан. Эфирге кырсык кадери.